Уран тарбата истенненнера карадагынтаны и соютун жаргатын көддүрүлдү. Нуруттар догордугуларын жетигер карадагын ою жарга ден республикадагы көрүү күрес быйыл онус түгүлүн алынды. Манна атсемегаттан сагалаан таңаска сапка ойнурга жээ отелге тие опсая 300-тен такса сакалы тыйына коңу көддүрүүгө тутту. Крадахынтан аттаран тегеллибит биртен бир жерекен паннолар, көбердер, атсимага, кие карага катынар арас картына такордырылар. Пыстапкага крадахынтан чуфуер сүз бир истеннен кыттынылла. Кендеги кемге мастердар сукунаттан драптан реболбакка, дюйкы бұдықтақ кытта тегер болулар. Усалдан олықтауға библиотекер Делях, Иван Акайомов, ужоругар бар уз жонун батан ийнен үлігі біте үссіл болбуд. Кине икки бөрі теридінен кыбытылақ сонун бүдіннүйтін аңардас илитінен тікпит. Мүрі оғордары түмсі бұстапкаға сылақсын күттар. Истеннеңнер бұйыл ұраты бұғылақ ұрхаға керер ан делін онна ұрха иінағы кергелін ұрбұттар. Үлебет өттеккетінші 15 жылаға Франция барғалі бұтым, олан туы алдығы маған ұрбұтпұт, он туы бұманна мет тұрар, оғдың идеалы Франция бұпу, онна атысымен ұрбұтпұт, мүрін әлегар он туға бұт. Тоймады ұғығар еккетінші 14 жылаға Гран-Пири нелбұты. Крадахынтан ыпсаран тиги улахан кичели сатабулар эйер. Өңүн жүүнүн жүрэлээхин эме тус бөлө. Мен кимден оордум? Моя семья, мое богатство деген. Сахалы знагынан сатал кенинен кенигетинен бу зодиактарынан оголор бун семьяларын барытын ушапканан оордум. Каңалас мастера Николай Никитин үлэте эме кең сиңэрин ылла. Кине былыргы крадахынтан тигини матын туханан эркисунун аныгы соңго каныгылан текпет. Николай бу коллекцияда сака эркиитин күйүн огун модун санаатын көрдөрөр. Выставканы Жансерге Мусустар отут күнүгө дээрекерексияга. Саргылана Федорова, Андрей Рукавишников, Сака телевидениете, Жакускай.